Abasenani Ndakhula kodwa Ndaxolitika eQonce ndakwelitilenyi Ushwayekela mndalifulathela Ndandinemibuzo ngenampendulo Kodwa injongo yandirhuqa Ndatshixe kumzingisa kanashwa Hamba mfo wam zungcangcazela Ndibiziwe, ndibiziwe Ndibiziwe ndasabela ubizo Iyosabela Ndibiziwe, ndibiziwe Iyosabela Yamkela! Ndibiziwe ndasabela Yamkela! ubizo. Yamkela! Khawuze ke mntana usondele. Umntu alale ilanga lingene ezimpundu liyophuma emlonyeni. Mna ndibhizi apha ndivasa iwashing yenu. Kunzima lo mntu makavuke ekuseni akhe enze neti athini. Khawuze nepeni ke nephepha sokuthuma kwagoba intungo uhambe uyocukuceza. Oku umntu ebelele kunzima uvuka kuba kaloku useholideyini apha. Uba mandisehle ndisenyuka mna. Kodwa nokudla bakufuna apha kum phofu, bajonge apha kum, bawurhosa amehlo apha kum befuna ukudla. Yiza, yiza undikhawulezele mntakabawo. Mna ndikho seholideyini ndixakekile. Ndifuna into yobana ke mntana ithukoma kamilimili, undithengele ithukoma kaswekile, undithengele ii-tea bags. Uthi usawugqiba uhambe uyonkinkisha umbona wetyiphu, ityiphu zam khange zitye oko kwayizolo. Ukwehla khawuhambe ngenyawo, xa ubuyayo ukhwele. Imali endinayo yi-250 qha, andinamali. Abantu soloko behleli njena bakruqukile badili, akho nto bayenzayo, bayalala qha. Uvuka kwenu ayikho enye into niyadla. Galela mntanam kwenzela ubana ndipure ezi shesi zenu, usogqiba uhambe uyolungisa ubheke edolophini. Galela sisogala onke, galela onke mntanam. Ke nkosi, nkosi sisi, uvase ke ngoku uhambe ubheke edolophini. Uze uyeke uhambe ugqitha yam ke, ukhe uhambe straight. Xa ubuyayo ukhwele ke ngoku. Hamba mfo wam zungcangcazela Ndibiziwe, ndibiziwe Ndibiziwe ndasabela ubizo Iyosabela Ndibiziwe, ndibiziwe Iyosabela Ndibiziwe ndasabela ubizo Ndizowanyuka nabani na la maqhina Ndizokhanyiselwa nguba Wo awusemhle ke emagcwaneni, umhle sibe uyazibona mja. Uhambe ke mntana buhle ngenyawo uyeva sana lam, uyawubuyiswa ka sesivuthiwe. Ubuya kwakho ubuye ukhwele xa ubuyayo. Suyihilize lihambo Okay mntanam, hamba kakuhle. Uzela lithemba sokutyhafa Akulahlwa mbeleko ngakufelwa Ndinjenjenjenje nasabela Oh, ae. Viwe! Viwe! Mhlawumbi uzawubeya phaa yasi into ekubeni ndisho. Yho, iindaba zantoni na ngoku? Ndiyakuxelela ke sana. Ezinkulu kakhulu ke futhi. Wasoloko ndineendaba. Kaloku phela ndifuna ndenze sure uba nithemba abantu abarayithi. Zothulisa, zothulisa. Yho. Masinda naliphi? Ndenze sure uba nithemba abantu abarayithi. Futhi ziindaba zantoni ke zonazo? Qaphe yho. Uzawudinga. Uzawudinga. Jonga ke sana ndikuxelele. Yabona itshomi yakho? Ndikuxelele. Uyabona asisi Ndixelele asisibutheni. Itshomi yakho ndithembe igqitha kaloku sana. Uyitheni? Ukubhitreyile behind your back. Phofu ukubackstabbing. Ngeyona nto iligugu apha kuyo ke ndikuxelele. Yabani abahlobo funeka sibakhethe, kaloku funeka sibakhethe abahlobo ngoba abahlobo aba ngaba Khawuthi yepoint inthetha ngantoni na wethu? Yethu wasisipho kaloku ndimbone eme nabani nobhuti lo waseKapa. Etepini bhuti waseKapa. Kwaze kwathini ke ngoku? Yebana ndibabone bencamisa behagana besenza yonke into leyo ungasoze uyicinge ngomntu wakho. Ndikuxelela. Oh, umsebenzi wakho lowo woguqula izinto. Uthi uba bendingekho ngoku behamba nalaa mfana waseKapa, ebekhona khange benze niks. Hayi. Ha-a, su-a-aza, akho nto i-a-azisayo apha. Kaloku. Kaloku, mhm. Kaloku bendibabone mna bencamisana mna. Bencamisana phi? Bendikhona, ubungekho ke wena. Etephini. Ubungekho secaweni kanene? Hayi kaloku jonga. Ubungekho tshomi, secaweni tshomi. na? Kaloku, Ewe tshomi, okanye hayi? Kaloku tshomi bendizokuwonisha Akho ngaloo. kaloku uthi ayikho kwaloo nto uyithethayo ngathi umncwasile kwawena. Mamela ke apha neli xesha le nonsense uyithethayo. Mamela yima, yima. Nexesha Yima lakho. undithembi ke undithembi. Andikuthembi kuba ayikho kwalo uyithethayo. Khawusuke endleleni nam. Wayi suka ingasakubhanxe, ingasakubhanxa. Ayikho loo nalo mntu umthembayo uyakubhitreya lo. Hayi suka. Tyhini. Ndithemba iitshomi ezirongo apha, ndithemba iitshomi ezirongo. Ubani bethe ndaxo ndikuxelela inyani no, ndikuxelela inyani wena uthi ndiyaxela. Suka, suka. Suka. Hayi suka mani. Yazi ndikuphathele nje watshomi. Yaye ndijonge watshomi ndenza athi awukho interested nakwezi ndawo ndizithethayo. Ndikumamele qha. Okay, uyamazi lo mntana u-Evil. Phofu ezi ndaba zingabhati lo bhuti wakho lo ufikayo. Ubani gama lakhe kani? USimphiwe. Simphiwe ubaphambanisile abantu ndixelela ke tshomi ke sana. Hey, ndiyakuxelela sana utsho ubhuti wakho ke sana. Uyamazi lo mntana u-Eviwe? Uphambene ngubhuti wakho eva. In fact sonke sasikwadi samantombi siphambene ngubhuti wakho ke sana. Khumbula imini sasekwi-netball tshomi. Heyi ngoku siyabuya, heyi siyabuya kwi-netball ke ndixelele tshomi. Sithi sihamba yho yetshomi ke sana. Sama phayana ke. Sikho uyabona sonke esi sikwadi samantombi mos. Kukho nalo uzithembe gqitha ungu-Eviwe. Babephikisana ke tshomi. Ndathi uEviwe umfuna apha uzamfumana. In fact uthi semfumene ude wamthethisa nomthethisa ke ndixelele tshomi. Ndaxelela. Bamfuna apha ke sana, bamfuna lapha. Adibana naye laa mntana wathi, yho, ndifuna uba itshomi yakho, nto, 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 nto. Itshomi yakho. Itshomi yam. Wathi ufuna uba itshomi yam, qoma mna, he, ufuna uba itshomi yam. Ndibona lo ingathi asisipho. Yhu, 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 ntombi, andisavuyi ukubona. Yazi uba ndineendaba into esibange sindehlele namhlanje. Khawuthethe, khawuthethe, tshomi, ndibethe usapho lwethu, tshomi, andizukwazi nozithetha ezi ndaba. Iyandisinda. Yhu, ntombi, le tyaphu ikude, iyasisokolisa ke loo nto. Yhu. Khawuthethe, tshomi. Eh, tshomi. Ndingxamele le nto ndayithetha. Andidibani noAyive, tshomi. Ayive. Undixelela isimanga soba wena ubuncamisana nalaa mfana waseKapa. Bendincamisana nomfana waseKapa. Ulibele loba bendikhona kanalwimi ye. UAyive uyadika la Ayive, kudala ndayithetha le nto Ndathi apha kuwe. yakuxanisa laa mntana. Uyadika, funeka ndikhe Ebe ndiye apha a-aza kuye. mntakabawo echuba iminwe. Ah, ah, ah. Kudala ndakuxelela uba masiyeke uya phaa kulaa ntombazana. Awufuna simfake inqindi ngoku. Ndizamfaka ke Inqindi mna ke. Hayi, sizamfaka. Ndizamfaka mna. Uthembile ke wena, Hayi, Tshomi. ndizamfaka mna. Uthembile ke wena, Tshomi. Mna Funeka siye phaa kuye. emanqindini? Hayi, ndizamfaka Ewe, mna. ewe, ufuna siye phaa kuye. Khawusomphathisa nepheyile wethu, Yho, Tshomi. hayi. Xolo mama, ndilibazisanga ngapha. Ndonqena nje uba ndikulibazise ntombi. Ndingafuna ke siphinde ke sincokole nje ngoba undincede undibhinge nje ngenamba yakho. Anayo ifowuni. So useyenza njani because ndiyafuna uphinda ndincokole nawe. Okay ke noma ndimpheke kamama yakho inamba. Yhu umama. Yhu ha-a uzoyithini le Bendicela kamama? sizama nzoba ndikufonela ngayo uzotsho xa ndifuna ndikufowunele call back, undicall back ndikufonele. Yhu ha-a nokwazi umama wam ustrong soze shi. So usenza njani uzophinde sincokole ke ngoku? Andiqondi futhi masinqokole. Anokwazi. Lokuhamba nomntana. Anokwazi imisise le. Suyilizwe lihambo. Vusela lithemba sokutyhafa. Akulahlwa mbeleko kakufelwa. Njenjenjenje nasabela. Uyanayo amadoda manje. Wabo njani ngoku? Ndibuyisebiza nje kweshophu. Usuke eCape kodwa nalo neshumi. Ndithini? Hawu, yintoni lenza? Uyathatha ngoshiso hlobo. Thatha kanje. Thatha kanje. Sithathile amantombi apha ngokubuphitha. Ndithetha kuthini unthetha amantombi? Ntombazana fika apha ephani, fika apha elalini, yaphalazela, yalidala apha elalini. Kuthini udalazela kumntu? Yini ngosithathela amantombazana uba okay sure sibone uba nyhani usuke eCape kuba thina soloko hlela apha eshop ithini kanti Hayi bra, ndithini? Xa benzela ndithini? Ndibayeke ndibabukele. Ngoku sithathela amantombazana ithini into yakho? Ndenze njani? Ndinike imali ndingenayo. Ndithini? Sithini ke Yintoni ingxaki yenu kahle kahle? Xelela mos uba apha elalini wena uyazenzela yonke into ufunayo, ufuna yonke into ibe ngawe kuba Asoze ndibayeka lo. Xa bezela kum soze ndibayeke. Awubazi Ubomi bakubazi uthini? ukhula nabo aba bantu. Ngoku kandikhula nabo ndibayeke Ukhula nabo bedala. aba bantu uyabazi Eh? mos uba apha Ah, elalini suka sure mama. babantu ngobani. Iindaba zantoni? Uyakhumbula laa mntana wawuhamba naye uSimpra? Ndiyamazi. Wakubona ke sana ukamva no-Eviwe. Ukamva I mean, no-Eviwe? I mean ukamva no-Asisipho kaloku. Ewe. And ke sana usentweni ngu-Eviwe. Bazondithini nxa Uza kubetha kaloku uthathe umntu wakhe andithi. Ngumntu wakhe. Hayi bo, laa mntu uzizele kum. Uyamazi uIviwe mos uba uyazixelela uba ngumntu wakhe. So wena Hayi, ubonwe uhamba mna nomntu wakhe. khange ndiye kuye, Kodwa uzizele kum. nokusalayo uboniwe uhamba nomntu wakhe. So sisi ube uzilungiselele uzazibuza uba nee-bruises. Ananexesha lakhe makazi. Yho, uthi uyakufuna, ukufuna apha. Apho ubukho, ufuna apho ubukho. Ananexesha lakhe makazi. Yho, usentweni wena, uzazi usentweni. Hayi Yho, sendimncamele. ndiyakuxelela ke Cause sana. umfana uzizele kum. Okusalayo kaloku nawe kumele uba umjikisile kaloku sana, Ndimjikise ungathathi njani into. azizele ngowakhe? Ewe, ngowakhe, Hayi ndiyaqala. Ewe, sisi, funeka uzilungisele uba ube ngxekengxeke ebusweni. Ah, mabazi. Amazi ive mos uba uza kunyathela. Undifakela umoya omdaka. Sisi, andiyithandi le nto yenzayo. It hurts me that you think so little of me. I'm the kind of woman who has a girl code. Puts tits over D, so why wins are so Hey, mfondini. Hey, ufika ndingena mfondini. Hey, ndidinwe. Isuka apho ndingadinganga. Hey, besuzinkomo mfondini. Khona maduka ezopholo khona apha ezantsi. Nje mfondini ngoba usandinamele mfondini uba lusinkomo. Eh, kaloku awethole mfondini noba ukhona, so ndiyalibala noba ukhona noba Eh, le ndoda. udiniwe. Injalo madoda le ndoda. Oh, Uthini na matyebula nyawoni. So hloyi izahlolile inkomo le. Hey, ndifikile ekuseni mfondini. Past 6. Ayigqona into yokuvuka mfondini. Ndicingisisa le nto apha elalini kaloku kuvuka ngapha. Soze kuyekwe. Ungcono ngoku uxhoma inkomo. Azombiwe. Yes. Bonga ukuthi ekuseni mfondini. Iqhalo sekhona zonto. Bonga ukuthi ekuseni. Yes, uyabona into ehlala ungabuthi ibhizinisi. Ziyacela zona nje. Hey. Bethi ipeki kuthwele ityeni. Bephuma amandla mfondini. Yo. Seyibona Hey, hayi. Hayi zawunyamezela hloyi ikho enye indlela. Savula pha kodwa ekuseni xa sesimombe. Ungawuvuse man mfondini, hey wawuvuse man. Hey. Cause ah kuyafuneka. Awudliwe? Kuyafuneka ndiyile hloyi. Hayi ndiyakuva kwento egconeni. Eh, mhlobo wam, khawutsho man. Kwathini ze ungayi eyunivesithi? Cause yayiliphupha lethu into yoba masihambe siye eyunivesithi. Kwaske kwenzeka ntoni mhlobo? Eliphupha lethu nyhani mhlobo uba siye eyunivesithi. Yho. Le nto yonga-aplayi. Zange-aplaye bhuti. So ndazama ukuya phana uyofola ezaa layini zinde. Ndafola, ndafola, ndimane ndithenjiswa, ndimane kuthiwa hayi, mandimane ndibuya, ndimane ndibuya. Kwakona ndimane ndibuya bhuti. Zade ndifumane ispace phaa. So ndahlala ngapha ezilalini, hayi ke. Kwako ndimane ndibamba ke apho nalapho. Kona nyhani ke kwakudala ndifuna iliphupha lethu elwasiye evasithi. Kodwa ndiyavuya nawe xa ubuyile sotsho. Ube luncedo mfondini. Mfondini, hey, cause Ube luncedo. Education is a key kaloku mhlobo wam. So Hey. andikwazi uba ndikuyekele nam sentsho ndinolwazi olungakunceda nawe ndikuyekele phantsi ngomhlobo wam. Cause ndiyakhathala ehlobo. Ewe. Kofuneka sizame ulungisa into ngoku se-early. Ewe. Senze singalibali cause ikhona imoya nje eve iphazamise nje. Uyabona? Kunjalo, korongo nyhani ezilalini. Hey, urongo. Ungazibona sewuhlala iminyaka kungenzeki nto. Iyafuneka nokho uphume uhambe. Andifuni umane sesibalisa sentsho like in future sesibalisa uba hayi sasiphupha ukuthi. Nasentsho iphupha sesiliphile man in future qonde hlo. So ndizawuthanda sisincedisane hlo cause I really care but. Njalo bhuti. Eyi, ndibethwa izinto ezinjengemali efondini. Namali, uyalazi nokuleta alisebenzi. Akho mali endlini. Hayi kaloku hlobo zikhona ezo-bursaries zakwaNSFAS. Ewe. Zikhona, sentsho ungayiaplaya nje, ndiyakubonisa nam uba uyenza njani izinto ezidingekayo, senze ndikuncedise, yabona. Kaloku isikolo funda sibalulekile hlobo. Ayikho enye indlela, funeka sifundile hlobo. And kudala ndihleli ezilali. Ihafu, Hayi, ayekile loo nto. Hafu, ndiya, kunzima. Kunzima, qezi izihali manam, hey. Into zalapha. Izihali. Into zalapha. South sithini kanti? Kanti sisiya nini kanti town? Uthetha ngetawuni yazi? Kukhona igigi ekhoyo pha etawuni. Phaa eTsomote. Igigi? Ewe. Hayi, iigigi zabazi yiyo zintle bhuti. Kuyagcwala. I think opportunity leyo. Kakhulu bhuti, Yabo, kakhulu. yabo. Eyi, sagqiba kudala ngoku, ke sibonakale. Mfondini, hey. Abanye abantu besebecinga, yho, hayi, yafa Ya, laa fa. group. Hayi, hlo, hayi. Hayi, xa utsho kanjalo, hlo, ndizawuhle ndive kuwe mna ithini into, sentsho ndizawulinda kuwe, hlo. Ewe, and ke ngoku beme ngam pha, uba ithini into yalo mfana ucula nayo, ukhona okanye ithini? So ngoku ke ndayo pha ndizawufenda ndibaxelele uba hayi, ukhona lo mfana. Okay, akho ngxaki bhuti mani. Ewe. Asendive ngawe. Sentsho ke ngoku ingoma ezinofana zisichule. Noba mhlawumbi ngapha ifana ingoma eziyi-2, ngoma 2 or 3. Ewe, 2 okanye 3. So, singaziveli ingoma ezi-3 kodwa pha. Azithini, besithini? Thini, kakhumbuzo. Khumbuzo, itshisa bhuti. Mna wameza. Thixo, wena makameza ehlweni. Yo, usuba, usuba. Yo, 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 mfondini. Yes. Hayi, sithini yena le ngoma? Ine kuyefana kuzobe abantu kusenselweni so funeka sicule ingoma ezidlalisayo. Hayi, xa sicula ingoma ezaba powerful futhi. Esithini yena le hlolo ngoma? Eyi, mna nantsi, nantsi. Abantwana bakaMeza, yo, abantwana bakaMeza, imuna abantwana bakaMeza. Ina nindisebenzisa Ithini kuloo yena? ngoma. Sekundimo, oh ndimo nabantwana bakaMeza. Sekundimo, oh ndimo nabantwana bakaMeza. Sizobe shikashule, ayo shikashule, eh ndimo nabantwana bakaMeza. Sizobe shikashule, ayo shikashule, oh ndimo nabantwana bakaMeza. Sekundimo, oh ndimo nabantwana bakaMeza. Sekundimo, oh ndimo nabantwana bakaMeza. Abantu ngabombaleko. Hayi, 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 hayi. Bazophama kwame ngeenyawo, mfundisi. Hayi, yatsho, yatsho. Hayi. Andohe, Tandohe. Okay. Tandohe, Tandohe, Tando, Tando ndakwazi andi. Isithi kanti ayikho le ndawo. Le kule ne? Hey. Ufuna sasibayi na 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 na. Ngiyasiva. Ufuna- Ndakubona. Tandohe, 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 Tando ndakwazi. Awusiphinde, awusiphinde. Tando, hey, Tando, hey, Tando, hey, Tando ndakwazi andiva mna. Tando, hey, Tando ndakwazi andiva mna. Feel uthando, ndiva uthando, hey, Tando, hey, Tando ndakwazi andiva mna. Feel uthando, ndiva uthando, hey, Tando, hey, Tando ndakwazi andiva mna. Okay, hayi hlobo. Yiyo. Hayi, ndibambile. Hamba hamba hamba. Majita kanjani?